Abi dur. Kurtar abi. Bir dakika. Ne olmuş da o? Kanadan yetmiş ya. Dala dolanmış. Kafayı tut, kafayı. Şeye götüren mi ki hastaneye? Abi öyle yapma, bırak. Keli kesem şene. Makasla. Rica ki bu kanadı kırasınız. Takla atmış herhalde, dönmüş. Takla Ben atmış, öbür dönmüş. taraftan geçeyim de şey yapayım. Tele Pense kesin, var mı tele. pense? Arabada. Pense varsa pense götür. Pense varsa pense getir abi. Sen de. Bir dakika. Ayak önemli değil abi. Şey gelsin ben. Ayağını kendi tutmuş. Bazen oluyor. Biz şeylere bakıyoruz daha çok. Yol kazaları. Yakında varmışız. Kaza çok oluyor da. Hayvan kaynaklı kazalar. Artık nereden kaçıyorsa ayağını takmış. Deri diye bir şey kalmamış. Kemiğine kadar parçalanmıştı. Bacağı kopanını gördük garaja. Hoş bulduk. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Merhaba. Kaç? Durum öyle. Bunun neresinde problem? Galiba kanadında. İnşallah şey yapar. Tabela da değişecek. Bakanlığın ismi... ensonhaber.com